Oke teman-teman, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya di channel Kerupuk Gembul. Dalam video kali ini saya akan mereview sebuah produk mesin semprot air atau yang biasa disebut dengan jet cleaner atau high pressure cleaner. Dan kali ini dengan merek Auto Premi dengan seri Professional Series APJJ 8000. Untuk jet cleaner dari Auto Premi ini seperti biasa, ini adalah sub-brand keluaran dari Benchwork teman-teman ya. Dan jet cleaner ini saya membelinya di toko online, tepatnya di toko MAP Store. Nanti untuk link pembelian dari jet cleaner ini akan saya sertakan di deskripsi teman-teman. Oke, sekarang langsung kita lihat spesifikasi yang tertera pada kemasan dari jet cleaner Auto Premi, tepatnya APJJ 8000 ini. Untuk seperti biasa, bagian atas ada mereknya sendiri, Auto Premi, mesin semprot air, high pressure cleaner. Ini serinya teman-teman ya, APJJ 8000, dan di sini bawahnya ada power consumptionnya sekitar 700 watt, voltase seperti biasa 220 volt, working pressure sekitar 70 bar, dan flow rate 7 liter per menit. Kemudian untuk desibelnya ini sekitar 93 desibel teman-teman, dan penggunaan lebih mudah dengan kabel plug standar EU atau Eropa, jadi sama dengan standar Indonesia, sama dengan SNI. Kemudian penggunaan air 60% lebih hemat dibanding dengan garden hose biasa. Dan pada bagian samping sini ada bentuknya teman-teman ya, maksudnya ada model dari jet cleaner Auto Premi APJJ 8000 ini. Terus pada bagian bawah di sini terdapat satu tahun garansi. Garansi pertama itu 3 bulan gratis suku cadang, hanya berlaku 1 kali, 12 bulan gratis biaya jasa servis. Kemudian di sini ada tulisan Made in China. Sekarang kita lihat pada bagian sisinya. Di sini ada Auto Premi High Pressure Cleaner Professional Series APJJ 8000. Ini inside the box, ini kelengkapannya teman-teman ya. Satu APJJ 8000, ini unitnya, satu output hose, selang high pressure cleaner ini teman-teman. Kemudian sub bottle, HPC konektor, satu manual guide, satu kartu garansi. Dan ini model gannya teman-teman, model gannya seperti ini. Ini beberapa aksesoris yang disertakan dalam kemasan ini teman-teman. Terus kemudian pada bagian bawah sama, ini ada garansi. Motor tipenya ini menggunakan motor tipe carbon brush, powernya 700 watt, voltase 220, working pressure 70 bar, dan maksimalnya sekitar 105 bar. Untuk flow rate 7 liter per menit, for home and commercial use, jadi untuk rumah dan komersial teman-teman. Made by Benchwork. Oke, terus pada bagian sebelah sini sama teman-teman. Oke, sekarang biar nggak kelamaan, langsung saja kita buka bersama-sama. Kita lihat isi kelengkapan yang diperoleh dari jet cleaner seri APJJ 8000 ini. Oke, ini adalah isi kelengkapan dari pembelian jet cleaner Auto Premi APJJ 8000. Untuk yang pertama di sini akan saya mulai dari satu buah kartu garansi, kemudian satu buah buku petunjuk penggunaan atau buku manual teman-teman ya. Selanjutnya kita juga mendapatkan satu buah tabung sampo, ini bukan foamline teman-teman. Kemudian di sini kita juga mendapatkan satu buah filter inlet beserta konektor teman-teman ya. Selanjutnya di sini kita juga mendapatkan satu buah gun spray yang ujungnya sudah terpasang nozzle. Ini nozzle-nya bisa di adjust teman-teman, bisa diatur ke fokus atau tipe menyebar. Dan untuk gun spray-nya modelnya seperti ini, menggunakan sistem quick release atau colok. Kemudian pada trigger juga sudah dilengkapi trigger lock, jadi jika tidak digunakan ini lebih aman teman-teman. Selanjutnya untuk material yang digunakan untuk gun spray-nya menurut saya cukup bagus. Maksimalnya 20 MPa atau 200 bar, kemudian maksimal 10 liter per menit, dan maksimal 60 derajat Celcius. Oke, sip, mantap. Selanjutnya di sini kita mendapatkan selang high pressure cleaner sepanjang 5 meter.
yang pada ujung bawah menggunakan drat M22, dan bagian atas model colok teman-teman ya, juga sudah dilengkapi double seal, jadi ini aman, nggak rawan bocor, mantap. Kemudian di sini kita mendapatkan aksesoris tambahan, ini untuk dipasang di jet cleanernya teman-teman, contohnya seperti itu, untuk menaruh selang biar rapi. Selanjutnya satu buah aksesoris lagi untuk pemasang gun spray jika kita taruh, biar juga lebih rapi teman-teman, mantap. Dan yang terakhir satu buah handle atau gagang untuk memindah-mindah jet cleaner teman-teman. Oke, sekarang kita lanjut ke unit utama dari jet cleaner Auto Premi APJJ 8000. Oke, sekarang untuk unit utama dari jet cleaner Auto Premi tipe APJJ 8000 ini, untuk model dan bentuknya seperti ini teman-teman ya, bisa teman-teman saksikan sendiri. Modelnya menurut saya cukup bagus, elegan, dan ini lumayan besar teman-teman ya. Kemudian pada bagian bodinya di sini dia menggunakan material plastik ABS yang terbilang cukup solid. Ada tulisan Auto Premi High Pressure Cleaner seri APJJ 8000, dan pada bagian bawah ada saklar on off teman-teman. Kemudian bawahnya lagi ada tulisan Auto Premi Best Auto Care Product. Selanjutnya di sini juga ada kisi-kisi untuk membuang hawa panas teman-teman ya, dan ini lubang untuk bagian outlet. Kemudian kita balik bagian samping teman-teman, kita lihat seperti ini teman-teman ya, sudah terpasang roda teman-teman, jadi waktu pemindahan itu lebih ergonomis seperti ini. Selanjutnya pada bagian belakang seperti ini bisa jadi tempat untuk menaruh kabel atau aksesoris tambahan, entah itu foam line atau stick extension. Kemudian ini untuk menaruh selang teman-teman ya. Nah seperti ini biar lebih rapi waktu kita taruhnya teman-teman, waktu kita simpan biar lebih rapi. Dan pada bagian bawah ada banyak sekali lubang kisi-kisi AC untuk membuang hawa panas atau udara panas. Selanjutnya pada bagian bawah di sini ada spesifikasi menggunakan motor carbon brush, rate powernya 700 watt, voltase 220, maksimalnya 105 bar, dan bar kerjanya di 70 bar, serta flow rate 7 liter per menit. Juga dilengkapi sertifikat IPX5 yang artinya ini tahan cipratan air teman-teman, jadi aman. Oke, sekarang langsung saja kita tes, kita uji performa dari jet cleaner Auto Premi seri APJJ 8000 ini menggunakan wattmeter, decibel meter, kemudian tidak lupa juga bar meter teman-teman. Nanti kita lihat, kita ukur bersama-sama spesifikasi yang sebenarnya dari Auto Premi seri APJJ 8000 ini. Sip. Oke teman-teman, sekarang mari kita tes, kita uji performa dari jet cleaner Auto Premi APJJ 8000 ini. Seperti biasa di sini sudah saya siapkan decibel meter untuk mengukur tingkat kebisingan, wattmeter untuk mengukur daya yang dibutuhkan, kemudian pressure gauge untuk mengukur tingkat kekuatan dari jet cleaner ini teman-teman, maksudnya semburan dan tenaga dari jet cleaner. Untuk pengujian kali ini saya menggunakan nozzle standar bawaan dari pabrik teman-teman ya. Dan untuk airnya saya menggunakan air dari bak penampungan, jadi sistem sedot. Tapi ini langsung dari keran juga lebih mantap teman-teman. Sekarang langsung saja kita uji, kita hidupkan dulu mesinnya. Oke sip, kita tes. Sip, mantap. Sekarang kita lihat tingkat kebisingan beserta wattnya teman-teman. Ini jarak dari sini ke tembok sebelah sana ini sekitar 7 meter teman-teman ya, jadi cukup jauh.
Sip. Untuk tingkat kebisingan tadi ada di kisaran 74 desibel, kemudian wattnya sekitar 1000 watt. Jadi jet cleaner auto premi APJJ 8000 ini meskipun dia menggunakan mesin carbon brush, tapi suaranya nggak bising teman-teman, bisa dikatakan suaranya adem. Kemudian untuk wattnya juga cukup lumayan, sekitar 1000 watt, tapi biasanya watt tinggi itu tekanannya juga tinggi. Sekarang kita lihat tekanannya bersama-sama berapa bar. Tenaganya tadi di kisaran 64-65 bar, kemudian hampir 1000 watt, dan tingkat kebisingan ada di 74-73 desibel. Jadi kesimpulannya teman-teman ya, jet cleaner dari auto premi ini itu menurut saya cukup recommended, bisa dikatakan recommended karena tenaganya standarnya itu sudah cukup bagus, melebihi dari beberapa jet cleaner yang pernah saya review. Ini paling kenceng teman-teman, sekitar 65 bar. Untuk tekanan standar teman-teman ya, kalau teman-teman ingin lihat video-video review saya berapa bar yang video, maksudnya kalau teman-teman ingin melihat video-video saya jet cleaner itu berapa bar standarnya, bisa teman cek. Itu rata-rata ada di kisaran 35 bar, 45 bar, dan 50 bar ya, sekitar itu. Kemudian untuk jet cleaner tipe berdiri yang menggunakan mesin carbon brush yang pernah saya review tentunya teman-teman ya, ini paling kenceng. Jadi bisa dikatakan ini worth it banget, bisa digunakan untuk membersihkan mobil, membersihkan lumut, mencuci AC. Ini mantap teman-teman, tinggal kita atur semburannya melalui nozzle-nya ini teman-teman, melalui sini, jadi bisa menyebar dan fokus. Oke, mungkin seperti ini aja. Jadi kesimpulan dari saya, jet cleaner ini mantap, recommended. Buat teman-teman jangan lupa like, subscribe, komen, dan share teman-teman ya, agar saya lebih semangat membuat konten-konten tentang jet cleaner. Dan itu ya, saya lebih semangat aja teman-teman, bisa berbagi info, bisa berbagi pengalaman buat teman-teman yang membutuhkan referensi tentang jet cleaner. Jadi teman-teman gak bingung mau jet cleaner mana, mau pilih tenaga yang seperti apa, bisa disesuaikan menurut teman-teman. Oke, terima kasih. Assalamualaikum, see you.